Үтүө күнүн буолуохтун, күндү доҕоттор, эһиэхэ эрдэ этэн аһардыыппыт курдук, бу буоллаҕына биһи YouTube каналбытыгар бэйэбит маннык кыракый мини-программабытын оҥорон эрэбит. Ол курдук бу манна баар буолуоҕа бэйэбит маннык оҕолорго үөрэтэр учебнай материалбыт баар буолуоҕа уонна эһиэхэ сиһилии кэпсиэхпит. Именно учебникка уһурулуутунан буолбатах, именно бу дьон бэйэтэ түбэһэн, бэйэтэ маннык туохтан ситуацияттан таххыбытын, хайдах бу ойууга тиийэн соҕотох хааламман хайдах тугу гыммытын барытын биһи сиһилии мустубут, сиһилии иһиттибит, сиһилии көрдүбүт, ону эһиэхэ ырытаммыт барытын маннык чөкө, маннык барытын оҥороммут эһиэхэ кэпсиэхпит. Бастакы темабыт. Киһи ойуурга муннаҕына уопсанан тугу саныырый уонна хайдах буоларый диэн. Ону улаана иһи эрдэттэн маннык бу кыракый походка барарга дьон дурсуй баатык ханыыр, холобур маннык ханыыллар. Билин ойууга таххабын, онтон кырата сылдьан ман кэлиэм буоллаҕа диэн. Ити саамай сыыһа тоойохына хайдах баҕарар уонна ханна баҕарар ойууга таххар буоллаххына иһи онно бэлэм таххыахтааххыт. Сорох дьон даже телефону суох барар бу билэр сирим диэн ол бараннар элбэх киһи муммута диэххэ сөп. Ол курдук буоллаҕына, билигин эһиэхэ кыратык кэпсээн аһарыам. Маннык кыракый маннык нюанстар бааллар олортон. Бастатан туран буоллаҕына, ойуурга муммут киһи эп ынырыктык паникалыыр. Тем более биһи оҕолорго үөрэтэбит, оҕолор ону буоллаҕына маннык ситуация кэллэрбит оҕолор хайа этигит диэннэр. Оҕолор этэллэринэ, дьэ хаһытыам этэ, маннык көмө көрдөөммүн сүүрүөм этэ гин диэннэр, сорох оҕолор масанныыр олоруммун ытыам этэ дииллэр, но Киһи киһи араас буолар. Сорох дьон буоллаҕына хаһытыы-хаһытыы үүрэр, сорох дьон буоллаҕына биир сиргэ ытыы-ытыы олорор. Но мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, холобур, мунар түгэҥҥитигэр, бу муннубут диир түгэҥҥитигэр эһиги бу муммут сиргититтэн ыраата уһуктаххыт. Тоҕо диэххинэ, көрдүүр, эһини көрдүүр дьон аан бастатан туран ол сирги көрдүүллэр. Ханна даҕаны ол эһиги холобур эпиккэ ылы бу А бу точкаҕа тахсыбыккыта киинэ кэннэ Б В точкаҕа көрдөөбүттэр. Аан бастатан ол барбыт точкаҕыттан хаҕылыыллар. Ол иһин муммут сигититтэн ырааппат курдук онно кэтэһэн олоруохтааххыт. Аан бастатан турар. Онтон бу дьиҥнээхтии муннубут диир буоллаххытына уже уоскуйуохтааххыт, бэйэҕитин уоскутаҥҥыт бу тулалыыр эйгэни истиэхтээххит. Тоҕо диэххинэ ойуур иһигэр маннык проходимый звук ынырык иһиллэр эп. Холобур, бу атыгытынан трасса аһара, массыына аһара, ыт үрэрэ, эппиккэ дьон үлэлиир, дружба тыаһа, дэриэбинэ тыаһа барыта иһиллэр дьиҥинэн. Ону иһи бэйэҕит уоскуйаҥҥыт толкуйдаан, аны кырдык истэн көрүөхтээххит. Анарга элбэх оҕо биһиттэн манна ыйыппыта, холобур маннык да. Та арай муннум диэннэр, һэ. Телефонум батарейката суох, хайдах гынабын диэннэр. Самое главное, хайдах гынабын диэн. Ону буоллаҕына, биһиэхэ биир маннык түгэн буола сылдьыбыта. Урут оскуолаҕа сырыттахпына, холобур, биһи оҕо сылдьаммыт үһүс, төрдүс, төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьаммыт, биһи туһах иитэ бараммыт ити сентябрь, октябрь ыйга мунан хаалан турардахпыт. Биэс буоламмыт. Бу дьиэбит таһыгар билэр эбит дьоммут. Туох иитэ баран бараммыт, дьиҥэ мумматахпыт, просто били ыраах баран бараммыт, тоҥоммут иһин били уже паникалаан киирэн барбыт. Ол ытар, онно паника ханната. Но то биһиттэн били кыра дэхпиттэн тыаҕа сылдьыбыт буоламмыт үөрэнэммит, холор испиискэ баар этэ. Но биһиэхэ буоллаҕына сылдьыбыт сирбитигэр барыта бэс этэ. Хатыҥ иһин хуа биһи били уот оттоору хайаппыт ону толкуй киирдэ маннык сухостой, маннык хаппыт мастары буламмыт, холобур, өссө биир этин аһарыхмааран холобур бу Эһиги төһө да ардах түстэҕинэ, холобур бу маннык үүнэн турар мастар холобур түгэнник куралар, ол иһин бу холобур уот отторгуту бастаан аан бастаан турар матыгыты бу манныктары ыла сатаарын. Ол маннык мас үүнэн турар мастартан бу алараа хаппыттарын бу манныктар бу сылдьаллар. Бу балар ынырык түгэник умайаллар уонна ынырык туох буолаллар. Ойуур элбэх онон киһи хайаабат. Эргийэн кэлэбит уонна биһи муммуппутугар. Ол мунан бараммыт биһи толкуйдаатыбыт маннык уматарбыт суох, кумаахыбыт суох, испиискэлээхпит эрэ уонна маннык аайах маннык баар. Но биһи аан бастаан уматан турар түгэнник уматыкпына тойохна кыһын этэ тымныы ол иһин буолаҕына маннык бастаан хаарына маннык туоҥ хаһан хаар хастыбыт. Онно онно дьэ хайдах оҥорбут буол диэн хас биирдии оҕо ол аана үстүү-түөртүү паара наскалаах буолар ээ. Наскыбытын устаммыт хас биирдии уол биирдии наскыны устан ол наскыбыт били кураанах наскылары умаппыппыт бастаан. Ол кэнниттэн уже томас барҕаммыт арыйча киһи уот костер уматтаҕына ынырыктык уоскуйар ойуурга сылдьан. Олох эппиккэ дылы ханаан чэпчиир. Ол иһин костер аан бастаан хаамай эһиэхэ наадалаах түгэн буолар иһин костер уматары хас биирдии уол оҕо аһатыахтаах. Ону эмиэ эһиэхэ көрдөрүөхпүт хайдах гыналларын. Вот, муннугут Өйдөөтүгүт муммуккутун иһиллээн көрдүгүт туох да иһиллибэт ханан да туох да тыас-уус суох. Иһи буоллаҕына ыраах бараргыт наада суох. диэххинэ хас биирдии учебникка, хас биирдии эһиэхэ ымчы, спасатель этиэн сөп. Мультика көрөҕүт киинэҕэ холобур муммук киһи сүүрэр уонна эргиэн төттөрү кэлэ турар биисигэ. Ити куруук оҥоро. А на самом деле это фокус правой ноги диэн һэ. Ити буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ биир шага хаһан баар кыра буолар. Ол иһин эн бу холобур бу маннык прямо бараҕын батта бу. Бу барарга эн холобур компаһыҥ суох, ориентириҥ суох. Мин холобур маны ориентир маннык оҥостуохпун сөп. Ол үүнэн турар мас турар дии. Хаам улахан маһы көрдүм. Мин ориентирим ол онно барыахтаахпын. Уонна онно маннык баран иһин прям уже мин көрөбүн. Ол аата мин уже ориентирдаахпын, онно тиийэн спокойно туруохпун сөп. Онтон буоллаҕына эн ориентирэ суох, компаһа суох, просто мээнэ маннык барар буоллаххына фокус правой ноги диэн маннык кыра кыралаах атаҕын тардан иһэр. Э? Ол тардар түгэнигэр эн уже маннык соответственно аны круг оҥорон киирэ улахан. Мин бэйэбэр ааҕан көрбүтүм 100 метрэҕэ мин холобур үс 4 метр курдук маннык барыахтаах точкаттан маннык кыратык туора халыйар этим. Ол аата мин гырэт 5 километр барар түгэммэр мин уже маннык уже лаппа отрывтыыбын барыахтаах барыахтаах точкабыттан наһаа ыраах баар расстояние оҥоробут холобур дии. Көрүҥ эрэ бу мээнэҕэ манна кэлэн турбаппыт бу көрөргүт курдук бу бу билиҥҥи билиҥҥи туохха Билиҥҥи туругунан, билиҥҥи ый туругунан дии билиҥҥи бириэмэҕэ бу һааскы бириэмэ маннык хаппыт от наһаа элбэх. Бу буоллаҕына ынырык түргэнник умайар һэп бастатан турар уонна пожар опасный. Бу буоллаҕына холобур иһи хоро дьоннор хайыылар дии били костеру умурдубут дии оннуктары үчүгэйдик умуллубат уонна тыалга сытан хайаа Күөдьүйэн-күөдьүйэн маннык кыракый туох кыракый мас умайбыт мас кыырпаҕа маннык окко түстэҕинэ начаас умайар. Ону холобур биһи манныктары уолаттарбытыгар эмиэ быһаарыы холобур похуокка сылдьар киһи манныгы барытын манныгы барытын көрө сылдьыахтаах холобур. Биһи маннык гынааччыбыт бу маннык от бөҕө баар дуо? Бу манныктары барытын ылабыт маннык уонна бэйэбитин кытта илдьэ сылдьабыт. Тоҕо диэтэр бу манныгын тугуй? Бастатан туран ынырык үчүгэй горючай смесь Холобур хатыҥ туоһа суох буоллаҕына да хатыҥ туоһа суох буоллаҕына нууччалыыта береста диэн һэ ону буоллаҕына хатыҥ туоһа суох буоллаҕына бу манныктары маннык боростуойдук ааһан иһиҥҥит хармааҥҥытыгар просто уктан кэбиһэҥ лишнее не будет сөп баран пластиковай бытыылка да буллаххытына маннык баночнай бытыылка да буоллаххытына ону укта сылдьыҥ то эйиэхэ хаһан баҕар наада буолуон сөп ити быа трос проволокалар игин итилэр барыта наада буолуохтарын сөп шалаш оҥороргутугар временный пункт пребывания оҥороргутугар барыта наадалаах буолуоҕа чэ ол курдук биһи буоллаҕына эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт вот бу маннык боростуой костер тыгытыр өйдөөн Хаһан баҕар маннык палаткаттан бу мастан 3 метрэ тэйиччи буолуохтаах көстүө. Э? Ол аата биһи соответственно бу турар сирбит бассар диэхпин баҕарабын. Бу өттө ырааһыйа, ити өттүгэр бардаххына, бу өттүгэр була ойуурдаах, тоҕо маннык мастаах эрэ талаҕы тоойохына бу мас мээнэ уотах шалаш оҥоробутугар игин бу мас аттыгар оҥоруохпут. Тоойохына тыал хак бу ойуур буолсана бэйэтэ барьер курдук буолар тыалтан дии. Бары ону билэр бэркэ диэн билэбит. Ол иһин аһаҕас сиргэ хаһан даҕаны шалашигын оҥоро сатаамаҥ маннык ойуур кытыытыгар дуу улахан мас аттытыгар дуу оҥоро сатаан тоойуоххун ити ардах да түстэҕинэ холобур улахан мас анныгар маннык турдахпытына оҥордохпутуна хуманан ардах түһэр түгэнигэр бу биһиэхэ буоллаҕына шалашпытыгар өссө күүс көмө буолар. Маннык ойуурuna сылдьан куобах иҥиирэр этибит. Маннык халахтардаах паайдарга манныгы куобах Бу маннык хатыҥ хатыҥ хатыҥнардаах ойуур буолна бу холобур бу охто хатыҥын баарыһын охто холобур спокойно бу бу хымандытын бу сылдьа бу маннык ылаҥҥыт бээҕитигэр то укта сыртаххытына то туох даҕаны туох буола холобур бэйэтэ туспа туох горючай курдук буолуо Билигин тугу кэпсиэм ууга хайдах киирэри уонна оттон э киирэри буолуо да ууну хайдах бирибиэккэлээһини көрөөрүҥ билигин кэпсиэм көрдө Бастатан туран маннык холуур дьон сорох дьон этэр бу үрэх уута хаһан баар ыраас буолар сүүрүгүрэ сытар гинэ оттон маннык случай буола сылдьыбыта холобур биһигини билэр уолаттарым буолаа дии маннык үрэххэ кэлэннэр үрэх уутун ыланнар утатаннар үрэх уута сылаас диэннэр оргуппахха иһэллэр. Ол кэнниттэн таһассыныгар бары истэригэр дьон, ол киэһэ истэригэр дьон сыптарыйан, ото истэригэр дьон хотуолаан иһэн киирэн бараллар. Онтон кэлин баһаарбыт буоллаҕына, ол кинилэр исписийдэриттэн где-то хас биир уонча эрэ метр курдук буолуо да ынах өлө сытар этэ ол уулугар. Ол иһин холор уол ынах бактериятын иһин барытын ото тугун сытыйбытын иһин барытын ол уу уурайа сытар бэйэтэ. Онтон кэлин бүппэххэлэр иһэллэр. Ол курдук билигин этиэм холобур үс көрүҥ баар. Үс туох баар пикелы быраабыла холобур киһи оттон таһаан боростуой любой учебникка да оннук любой любой источникка барытын оннук биһитин эмиэ оннук үөрэппиттэр холобур Бу ууга кэллигит дии. Аан бастаан туран бастакы тула диэн Уу бэйэтин маннык тугун көрөөһүн. Өҥүн көрөөһүн. Холобур, араас биллэр куһаҕан ытыйбыт уорта бу кытыыта игин барыта от күөх ыйын буолар уже маннык ньамах ыйын буолааччы. Аны киһи араас утуттана билэр. Иккиһэ буоллаҕына сытытта уу холобур ытыйбыт уу маннык холобур сыттаах буолар бэйэтэ. Араас биллэр холобур маннык бу сүүрүгүрбэт, биисигэ турбут, өр баа турбут, көлүччэ игин уулара игин холобур ытыйбыта хайаабыта араас биллэр ытыттан. Онтон үсүһэ отто хаамай боростуой отто кыратык тылгынан амсайан испэххээн эрэ таайаххар амсайан көрөрүҥ диэн ол буолар хатаһа маннык холобур ытыскытыгар маннык ылан бараҥҥыт бу маннык тутан бараҥҥын кыратык амсайан көрөҕүт амсайан көрбүккүн оттон туох оҕус буолар бу амтан үчүгэй буота киһи спокойно ылан но сиикэйдии буотах бугуччу иһин биэртэ оргутуллуохтаах уу онон хаһан да умнумаҥ любой туох балаһыанньаттан хайаамаҥ холобур киһи иһиэн сөп чэ холобур бу ардах саҥа ардах түспүт уутун холобур бу иһиккэ хомуйан ыламмын холобур сразу иһиэххин сөп да ол даҕаны эмиэ көҥүллэммэт дьиҥинэн но это биһи оруут айылҕа хороҕор айылҕа аһа диэн иһээччибит но иһин маннык холобур бу водоем маннык үрэх күөл көлүччэ өрүс уутун булгуччу оргутан баран иһиҥ хаамай тугу этиһитэр булгуччу оргутун хайдах да түгэҥҥэ булгуччу оргутуохтааххыт Чэ эрэ күндү доҕоттоор, бу мээнэҕэ буотах оттон бүгүн оттон билэги курдук кус бастакы көҥүлэ буолар, бастакы күнэ буолар. Ол курдук оттон бастакы булчуппутун көрүстүбүт, эмискэччи диэхпин баҕаран, ол курдук кини мээнэ оттон кырдьыбат, ол курдук илии тутуурдаах, наар байанайдаах илии тутуурдаах дьэ. Ол курдук көрөҥ, оттон көрсөн кэбиһиҥ кэмбиндэһиттэн Миронов да? Михаил. Михаил бу бастакы көҕөннөрүн көрөҥ эрэ бу. Үс көҕөн. Үс көҕөн. Хайдах курдук ото үчүгэйин, хайдах курдук бу азарта буолла дии киһи оттон бу көрөн астынар бу эмиһэ кыһыны быһа туораан хайаан сааматтан бу хаха киһитэ кэтэһэр күн оттон бул кэмэ буолла дии. Онон күндү доҕоттор наар оттон маннык диэн туох баар туох диэххэ сөбүй? Хаха киһитэ бултаан. Туох бу өс хоһооно бар. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан сүбэтин ол курдук онтон кырдьаҕас этэрин курдук сиргитин уоккутун харыстааҥ, наар маннык аһата-сиэтэ диэн оччо эһиэхэттэн байанай эмиэ оттон маннык бэйэтэ тосхойон биэриэҕэ. Латиннан аһаппытым. А, вот ити. Күндү доҕоттор, кэтэһиҥ, бу Сахабыт сирин саамай ыарахан, саамай кутталлаах сирдэригэр сылдьыахпыт, көрдөрүөхпүт, кэпсиэхпит. Хайдах баарынан оҕолор Туох да эбээһинэс бааһына суох, тугу сатыырбытын, тугу бэйэбит билэрбитин барытын эһиэхэ кэпсиэхпит. Уонна ону тэҥэ атын дьоннор кэпсээннэрэ эмиэ киириэҕэ. Ол саамай эмиэ интэриэһинэй буолуо иһин тоҕо диэххинэ киһи опыта, бу дьаҕас дьоннор олорбут опыттара, билбит билиилэрэ ынырык интэриэһинэй, мин олох ынырык истэбин сөбүлүүн. Ол курдук барытын ону барытын эһиэхэ кэпсиэхпит. Онон кэтэһиҥ, ютубка подпискаланыҥ, комментарийгытын хаалларыҥ, туох баҕа санаалааххытын суруйуҥ, барытын биһи ааҕыахпыт, онно эппиэттиэхпит диэн эрэннэрэбин.